Bo, Marcelino, bo experiencia a base di loke bo a expresa na nos, bo ta sinti cu a base di situacion nobo na Aruba cu tin e ora di mas taxista? Of tin mihor di mas taxi? E e taxistanan, bon, ami ta bisa, mi por bisa di mas pasobra e otronan lo bay bisa contra mi cu cu esunnan ta haya. Wak, hopi biaha nan ta bisa tin demanda pa taxista, no? Pero nan mi da bo un ehempel. Si La Cabana, Marriott, e tres Marriottnan ei, Hyatt, tur e hendenan tin un un reservation entre shete or ku shete or i mei. Awor si tur ta bai playa, kon bo ta hasi duna e servisio? Ni si bo ta mil taxi. Anto esei ta lokual e hendenan no ta komprondé. Nan ta bisa, oh, no ta taxi. No, no ta taxi. Awendia e trafiko ku tin, ta imposibel pa bo duna un bon servisio. I nan ta bisa, oh, no tin taxi. No, Nan ta parti durante henter dia. Korektamente. Ta yega momento ku e demanda ta haltu, foral den high season, na tur e hotelnan, ku kasi tur ke sali mesun pareu. Ta un eksperensia ku mi tin semper ku mi ta wak. Por ehèmpel, entre shete or ku shete or i mei, i despues ban di ocho or pa ocho or i mei, e hendenan tur ta sali pa bai kome, ni ku bo ta mil taxi bo ta duna servisio e momento ei. Pasobra si nan bentaba na playa, kòrda bon, di pla, di grandi. Bo playa ta tuma bo dies, diesdos minuut pa pa bo bai baha nan, despues pa bo bolbe bin bek trobe, ta dura bo un binti pa mei ora prome ku bo bolbe. Te mende bo no por duna e servisio optimal banda ke hendenan ta kere. Hopi biaha nan ta kere ku nos trabou ta fasil. No, e no ta fasil. Ora bo tin ku tene kuenta ku hopi hende ku ta riba kaminda, hendenan ta krusa bo dilanti. Anos mester ta atento, si nos ta haña nos den tur kos konstantemente. Pero ami ta por bisa atrobe, mihó hasi un bon estudio riba esaki pa nos regul'e pa e no bai fo'i man, pasobra si no e ta hasi Aruba hopi daño, foralmente, economicamente, e comerciantenan tur lo bai sufri i anos tambe. Bo sa, mi ke puntra Abby esaki, no? Dale. I mi ta purba trese e ko di tur banda, no? Bo tin Kiko e gobièrnu ta pensa, kiko e hotèlnan ta pensa, anto pa nos diskutí riba esei. E hotèlnan ta mir'é ku ami tin permiso pa mi hür kamber, mi tin permiso pa mi bende alkohòl, bar, i mi tin permiso pa mi bende kuminda, restorant. Pero si mi bisa bo mi ta na un, mi ta kobra bo nan pareu, mi no tin permiso mas. E ta un billing issue. Pasobra mi tin tur e servisio ni kabo. Pero awor mi ta bisa bo, bo sa kiko? Ta na un prijs huntu. No, esei no mag. Pero si bo kobra mi unu unu si, esei mag. Nan ta wak e robes? Ya. E ta, e ta, e ta depende di punt di bista, no? Mi no ke, mi no ke, mi no ke zona mucho demasiado filosófico door di puntra bo e glas ke ta mitá bashí of mitá yen. E mesun kos. Ta depende komo tu wet'el. Mi por elabora un tiki riba esei? Bakabi bisa, bo tin permiso pa bend'é, pero e guest tin choice di kumpr'é òf kumpr'é otro kaminda. Si mi a paga bo, mi choice ta limitá. Mi a paga bo kaba, mi tin ku keda kinan. Anto esei ta diferensia yora. Ami, e hotel tin permiso pa bende kuminda, bende kamer, bende alkohòl. Pero yora ami komo guest ta bisa, no, awe mi ke bai gast'el na otro kaminda of awe mi ke bai kome na otro kaminda pero si mi a paga e hotel kaba ta einan mi ta bai kome. Nan ta mira di un otro manera tambe ku tambe tin ta bale la pena nos trese. Pa aña nos haña seishen piko mil turista all inclusive via e krusero. E kruseronan ta all inclusive. Tur kos ta pagá. Pero e ocho, nuebe, dies ora ku nan ta baha na Aruba un kaminda ku sigur nan ta bai ta restaurant. Nan ta come den cercania unda cu ta den dia. Anke riba nan crucero ta paga cabo. Dus nan ta usa esey como defensa. Bo mester aki algun taxista con boso ta make mee. E wak, ami ta un hende cu a bay varios crucero. Bo sa cu bo cuminda ta paga caba riba, pero toch ora bo bay afo bo ke Cumpra algo di e pais cu bo a bay, sea un souvenir o un cuminda tipico di nan o un cerbes tipico, bo ta gasta, bo ta haci un tour. Ne, ami no ta bay beach, pakico mi tin cu bay beach? Pasobra aki na Rome mi tin bon beach caba. Bo mane? Pero mi ta bay haci un tour. Mi ta wak, ey, mi a cumpra esaki, mi a cumpra esaki. E turistanan cu ta bin aki na Aruba, vooral esunnan di crucero, mayoria di nan ta tour of beach, tour of beach. Ora nan bin bek. E ora nan ta bai gasta awaki, pero no ta tur ta kumpra tampoko. Ora nan ta bo ta wak nan, pero si nan ta bai. Ami den mi kaso, ami si ta gasta si mi bai, pasobra mi ke kumpra algu. Anan tambe, manera bo ta kaba di bisa, por ta nan ta bai un restaurant buska, pasobra nan ta puntra bo tambe, kua ta e restaurant tipiko, kiko bo ta kome, kiko ta sa, kiko ta sa, e bo ta splika nan. Nan ta bai. Por ehempel, mi bisa nan semper un piská, anos ta kome un piská fresku, depende di kua restaurant. Mi ta benta nomber di restaurant pa mi no yuda tuma mi mano. Pero, pero nan ta puntra bo i bo ta splika nan. Foral si bo a kaba e asuntu, nan ta bisa bo, no, mi ke bai beach, mi ke bai playa, kiko ta e tipiko. Tin ora mi ta hasi chance ku nan, mi bisa nan, no, e delikatès di Aruba ta sòpi igual. Osa Patrick, e ta interesante ku bo ta menshoná ku nan ta kompará i komo den nan defensa nan ta usa komo e cruise shippersnan tambe ta all inclusive. Nan ta bin un par di ora so Aruba. Ora bo ta bin un hotel i bo ta keda un hotel shete dia, pero den e par di oranan ku bini nan ta bai i no ta tur hende ta bai haya business di dje, pero si den shete dia niun hende ta haya business di dje ta pió. Kimen e no ta. In one sense mi ta komprende pakiko nan ke kompar'é, pero bo no por kompar'é. Si bo wak e tram, nan ta subi tram, bai den kaya, wak e tur bunita, yega bèk. Nan no a gasta ni un fla, un florin. Ke men, tambe nan ta keha di nada ku e turista no ta gasta. Ke men, pero ami ta keda den F&B un rato, pasobra einan ta unda mi kos ta. Si nan tin sierto restaurantnan ku ta einanan, ku ta bini cruise ship ku ta haya business bèrdat di nan, pero. Es den serkanianan dos tres, for e rest yun mas. Ke men atrobe e ta mustra druk, ora bo ta pasa den kaya druk, hopi hende ta kana pero do you really know they are spending money? No, pero einan mi ke eigenlijk yega, no? Paso mi p'esei mi ta hopi kontento ku boso tur tres tin e mesun opinion si ku mester hasi un bon onderzoek. Esei segun mi ta e diskushon mas grandi. Un ta bisa bon, un ta bisa malo, pero niun hende por pone riba papel si e ta bon òf e ta malo. Tur hende ta paso I ta pensa, e ta papia pa su taxista, abo ta papia pasobra bo ta den restaurant business, mi ta ta papia di su añanan di experiencia, pero ken por proba mi cientificamente? Niun hende. Anto esey ta den bo restaurant. Ami ta bibando den un all inclusive resort, Juist, pero abo i ta mi un, cifrasnan a baha pero bo ta un bon completamente. ehempel. Pero abo ta sinti esey tambe, ta bisa mi a puntra abo Roy, di bo coleganan Restaurant. Operadornan afó, kiko nan ta bisa? Nan ta bisa, bo sa kiko, all inclusive ta malu pa mi? Mi ta bai kontestá bo esaki. Dikon bo ta kere gobièrnu a a hasi lo máksimo pa Hilton no wòrdu kumprá dor di un all inclusive? Pasobra e sa ku e efektonan pa tur e restorantnan ta bai ta devastador. Mi no mester hasi un estudio pa mi por duna e opinion enanan. Hasi un estudio bèrdat. Oke, awor nos kabe hasi estudio, nos haña sa awor. Anto nos ta bini riba e mesun punto ku all inclusive no ta bai ta bon pa un isla manera Aruba. Aruba ta mucho chikito pa carga tur hotel como all inclusive. Mi atrobe mi ta Pero, bolbe pero pidi. si no ta, segun mi sey no ta discusion awo. Mi ta kere Hyatt of Marriott ta bay sali haci all inclusive. No, e discusion ta awor ki nada toch? E discusion awor ki nada ta si Aruba ta, si all inclusive nos ta parece of no. Pasobra si un otro hotel dicidi di cumpra, nan no tin un manera, no tin un ley pa mare pa e no cumpra. E por bira all inclusive. Mañan Haya ta disidí, ey, nan a tende esey, nan mi bende awor anto, promé ke nan bini, Mary, ey, nan mi bende awor anto, so awor mi por, anto yori, awor bo tin djes all inclusive. Ta esey ta kiko nos ta opia dje awor gato. I esey mi ta bisa ku no mester un estudio pa mira ku e ta devastador pa si e koe bai dor. Mane Abby ta bisa, no por pare, pero mester regul'é. I mester regul'é ayera, no mañan. Den e diskushon nos a tin ki den ku ku a a hata, nan ta bisa nos ke ta un trend. Hasta Tom a puntra, kon larga e trend kita? Trend di? All inclusive ta un trend. Dies aña pasá, manera bo ta kòrda, tur hende kier a kumpra, mi por ta mi tambe ta kòrda, tur hende kier a kumpra timeshare. Sigur no. Marriott ta un éxito grandi timeshare na Aruba. Tur hende kumpra kamer. Tur turista ku Danki bin, na timeshare. timeshare nos ekonomia ta lorá. Oké, nos ta bende timeshare. E ta un trend. Awe, ken ta kumpra timeshare atrobe? Niun hende. No, el a pasa. El a pasa. El a un trend, el a bai. Anto. Mi ta desagree. Ok. Pasobra no tin, no tin muchu mas Pa kamer pa bende. kumpra. Pero e trend a pasa. Pasobra no ta Awo ki, bendiendo. si, pero no Ta ta bendiendo bendiendo. afó. Pero no timeshare. Oke, no tin un trend awe na Aruba ta condominio. Hende ta bin paga mei miyon dòler, un miyon florin, ku prijs grandi. Venezolano kumpra, abo sa, bani Eagle Beach kasi tur ta bendi. E ta un otro trend. Awe e trend ta all inclusive. Meskos awo nos tin un trend. Ku en bes ku Abby Arends bin Aruba keda den un hotel, Abby ta bisa no, ta hür un kas. Hür un kas na nort, masha bunita ku su pisina tur kos, ta bai frakiti. E ta un trend, dies aña pasá Abby nunka pens'é. Anto e vrag ta, nos turismo mester ta capable pa maneha e trend of nos bisa, e ta un diskushon ku tin ku, ora ta tur trend nos bisa bai kuné tampoko, mañana bin un trend di hende loko, nos tin ku par'é. Pero mi ke djis bai riba e echo ku si bos ta mira tambe ku esaki ta un kos Ku por ta pasahero. Aki tres kuatro aña ta kambia. Mi ta kere, mi ta kere ku e ta un desishon demasiado grandi pa distumele komo un trend. E ta un desishon ku ta bai, ku ta bai pa e próksimo binti añanan ta bai hasi un diferensia grandi pa ekonomia di Aruba. Si, si, si ban kambia e e senario un rato. Nos no tin diskushon aki, mas i mas all inclusive a bini aden. Anto nos ta bisa ok ta e trend. Anto mas i mas komersio ta sufri di dje. Kiko nos ta bai hasi ayori? Kiko nos ta bisa ayori? Ah, ta e trend? Ah, ta e demanda? No. Un ta paso tin demanda i un ta paso ta e trend, e ta bon pa Aruba. Esei ta e diskushon. E Un ku diskushon por ta malu, un ku por ta bon pa ekonomia, Pasobra e malu pa úniko pais. hende, e úniko hende ku ta benefisiá di all inclusive ta e doñonan di all E inclusive. doñonan, e operators. E operators ta don, nan ta e úniko hende ku ta benefisiá. Aruba ta hopi chikito, kòrda bon ta shen mil habitante tini. Bo ta kompar'é ku un Mexico ku tin all inclusive, un Dominican Republic ku tin miyones di hende, ya. Dus anos ta shen mil hende tin, ya. Keme bo mester bo mester sigui den e trend ku Aruba tabata tin ku ta ta successful i sigui kuné, ya. Pakiko bai bai ku e trend di all inclusive pasobra ta e trend? E ta ami ta haña e ta hopi peligroso Pa pa no tuma e koki lightly y bisa ban haci un estudio berdad, anto in the meantime tempo tempo ta bay perdi, anto in the meantime mas nos ta mira anto despues nos ta mira concha ta miho ma miho ma awor kinan ta e momento pa tuma decision pasobra cu anos ta e ehempel bibo di con pa añas nos tabata tremendo, nos tabata haya fluho di e hotel. Mi no ta papiando di nos ta existi ainda pasobra nos tin nos local y nos pero nos fluho di hotel, di guest cu nos tabata tin antes no tin mas. Don Clifton, nos ta deya den e ultimo minuut di e programa. Mi ta kere puntra bo, boso tin un idea kico other accommodations ta nifica pa e sector di restaurant? All accommodations? Other accommodations. Other accommodations. Kende cu ta keda den cas. Boso tin mi un feedback, boso tin un record of un feeling con esey? Locual cu si mi ta bay bisa bo ta un trend ta e turista venezolano cu ta biniendo awor aki nada. Esey mi por yama un trend. Pasobra e situacion economico na Venezuela a pone cu e No, pero cifras ta pero mucho. other accommodations Dus tambe ta ta un trend. Pues di hopi hende ta kedando por ehempel den Pero huur casnan, casa y luhoso y Cas luhoso, no cas barato. y nan no tin choice pa Pero boso ta sinti feedback enanan ku esei si ta un kos ku ta bezig ta draai bon pa Bo sa, si mi bai bisa bo si, mi bisa bo no, mi ta bai duna bo un kontesta ku mi no mi no a elaborá riba djere. Mi mi no mi no por bisa bo si of no. Mi mi ta haña hopi hende ku ta biba na Aruba ku ku ta bo ta bai menshoná condominiums, mi tin varios repeat customersnan ku ta doño di condominio ku ta bin kome serka nos. I mi tin varios amigunan ku konosé amigunan ku ta biba kinan ta bin komes ku nos, pero esei mi no por duna bo sí, esei sí, esei no. It's not about that. Pero mi mi ta kere e diskushon no ta esei awor kinan, e diskushon ta primeramente si e ta wòrdu pagá afó i si nan ta bai gasta èkstra riba e kon Aruba ta por profilá su mes komo un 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 Destinashon turístiko, all inclusive òf un quality island? Mi ta kere yama danki na Clifton Wong, na Marcelino Maduro y na Abby Arends pa e tempo cu boso a dedica akinan pa nos a brainstorm. E intencion ta, manera boso por ripara di tres programa, nos ke trece cos ki mas afo cu ta posibel pa asina hendenan tin nan propio opinion, cu e opinion no ta wordo guia door di ningun entidad y pa asina Nos sa kon nos mester saka man, espesialmente pa protehá nos ekonomia i nos nivel di bida riba kual a wòrdu basta tresí riba mesa awe. Masha masha danki na boso, televidente, te un otro oportunidat.